Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa masyun alaih, yang diperintahkan untuk bersaksi di atasnya, wal musyrik billah, orang yang mengingkari, orang yang mempersekutukan Allah, wal munkir li risalati sayyidina Muhammad, dan terhadap orang yang mengingkari kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wal masyhud bih, sesuatu yang dengannya ia bersyahadat, yaitu subutul ilahiyah, yaitu berupa pengakuan adanya sifat ketuhanan, wal wahdaniyah, keesaan subhanahu wa ta'ala, wa subutu risalah, dan tentang pengakuan adanya kerisalahan bila Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, terhadap Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasirah, ada pun lafaz. Wasirah yang masuk sirat hiya lafdun, yang masuk sirat adalah lafaz. Lafaz tu asyhadu, lafaz asyhadu. Kakon asyhadu atau tarjamatuhu la ghair, ataupun lafaz lain yang tak terjemah yang mampu tampung makna syahadat. Kakon syahadat, kakon kata asyhadu fi'il mudhari', syahida yashhadu, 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 syahida yashhadu, yashhadu, yashhadani, yashhaduna, tashhadu, tashhadani, yashhadna, tashhadu, tashhadini, tashhaduna, tashhadina, tashhadani, tashhadna, asyhadu, nashhadu. Kahanadakun asyhadu atau nashhadu, pakailah lafaz lain yang lafaz lainnya mantangi tampung semakna dengan asyhadu, yang bernama dengan sirat syahadat. Kemudian wa iqamis salah, wa iqamus salah, wa iqamus salah, udang semayang, yang dalam Qurannya dengan iqamus salah, wa aqimus salah, yang lebih ikun wa aqimus salah, yang nak ikun waf'alih salah, dan kerjakan solat. Hana ikun dan kerjakan solat, yang nak ikun wa aqimus salah, dirikan solat. Pakai ikun dengan kata deng, pakai ikun kata dirikan solat. Putra makna pudeng. Jadi tidak lazim, hana lazim. Hana lazim maka ikun deng memecih ulai watu kaki uyuk. Sabuh hayah. Yang makhud. Yang kepenamaan dengan deng hana mecih sabuh sifat, sabuh kelakuan yang sama-sama terpahami berupa ulai watu kaki uyuk. Hana mecih menan. Kalau menan hana mecih menan makna aqama yuqimu iqamatan. Hana mecih menan qama yaqumu qiwaman, qiyaman. Hana mecih lagi kan. Munyo lazim makna haji menan ka kuntu ada dabuh qiyamuhu ta'ala bi nafsi ka kedeng Allah. Maha suci Allah daripada deng yang berbentuk lagi menan. Maka hana lazim makna deng bumenan. Terkadang makna dengnya itu diartikan bukan lafaz mutabaqah, tapi lawazimuha yang selazim daripadanya. Nah, maka aku dikatakan wa aqimus salah, dirikanlah salat. Artinya apa? Utuha bi arkaniha wa bi syurutiha wa bi adabiha. Kerjakanlah salat bersih rukun-rukun, bersih syarat-syarat, bersih adab-adab. Nyakeun pedang sembahyang. Nyakeun pedang sembahyang. Makna pedang sembahyang, dirikanlah solat, makna dirikan, kerjakan solat, bersih rukun, bersih syarat, bersih adab, kai pedang sembahyang. Benar. Ai al-ityanu biha bi arkaniha wa syurutiha. Artinya mengerjakan biha dengannya solat, bi arkaniha dengan segala rukun-rukunnya solat, wa bi syurutiha dan segala rukun-rukun syarat. Yang selanjutnya wa ita'uz zakah. Dan masuk di antaranya asal daripada iman meno adalah di antaranya ita'uz zakah, membayarkan zakat. Kiba makna ita beri, mendatangkan, ata yuti, ataupun yati. Kiba makna ita'uz zakah, mendatangkan zakat, i'ta'uha ila ahliha, menyerahkan atau memberikannya zakat kepada ahlinya, empunyanya. Ahli bermakna sahib, artinya sahibul hukuk, pemilik hak. Bangun jalan bi ikhraji zu'im minal mal, dengan jalan mengeluarkan satu bagian daripada harta, ala wajihin maksusin, di atas metodologi, di atas cara yang telah ditentukan. Maka seandainya itu yang legok bagi zakatnya pun makna zakat secara logat bermakna namu atau ziyadah. Yang masuk zakat secara etimologi, secara logat, secara bahasa maknanya bertambah-tambah, ataupun bermakna bersih, bermakna namu bertambah-tambah, double, atau ziyadah bertambah-tambah, yang makna logat. Adapun yang dimaksud zakat
dalam makna terminologi atau yang dimaksud zakat secara syarak adalah mengeluarkan harta tertentu dari orang-orang tertentu dengan cara-cara tertentu diberikan kepada orang-orang tertentu. Putubit harta yang mententai-tentai. Jadi harta hana mandum kena jakut, harta yang kagak bertentai. Ni'am. Binatang ternak. Binatang ternak hana mencakup itik, hana mencakup manuk. Yang maksud ni'am adalah berupa hewan yang je laku rebun. Kambing, kebiri, unta, kebu dan macam sebagainya. Putubit harta tertentu. Kemudian biji-bijian daripada zur'ah daripada biji-bijian pikan kemandu. Nah, kriteria roh yang iddikhar, yang bisa disimpan lama, yang bisa dijadikan qut, yang bisa dijadikan makanan pokok atau mengenyangkan dan macam. Nah, kriteria. Mudah-mudahan yang kepada zakat mengeluarkan harta tertentu. So yang wajib putubit orang-orang tertentu. Islam, anda kita mahu kafir. Orang-orang tertentu. Cara putubit, cara-cara tertentu seperti trodon, benar nisab dan macam sebagainya. Cara tertentu. Kesal teman putubit diberikan kepada orang-orang tertentu, iaitu berupa asnaful saminah, iaitu berupa 8 buah sunib yang kali keputusan nyan menjadi yang legok putra zakat. Zakat adalah mengeluarkan harta tertentu dari orang-orang tertentu dengan cara-cara tertentu yang diberikan kepada orang-orang tertentu. Mengapa ingatkan? Yang mana penegah Imam Nawawi rahimahullah dalam Al-Majmu' di Syarhil Muhadzab penjelasan masalah bab zakat. Baik. Wa shaum Ramadan, kemudian termasuk lam asal daripada Islamnya mana adalah merupakan asal daripada Islamnya mana lam asal daripada iman yang mana adalah shaum Ramadan. Berpuasa bulan Ramadan. Yang maksud puasa imsaku tahirin, menahan diri orang yang suci daripada minal haidhi wa nifas, tendra. So yang tendra yang mana? Orang yang hana haid, yang hana nifas buat surah urinang. Tendra. Dari pugu tendra an syahwatil fami, daripada syahwat babah, wal farji ataupun daripada syahwat farad, kemaluan, wa ma yaqumu maqamahuma, dan antara lain selain babah, antara lain selain farad, yang itu antara lain babah dengan parat, maqamahuma bat tempat duduk babah dengan parat tu. Artinya lubang-lubang lain. Sehingga itu batu puasa hana mecih berculok dalam babah, hana mecih dengan parat, ada dalam kupunyung batu. Ada laulai na luka, terjadi luka, jarah, lalu dengan pasal ubat laulai, tamang la ronggak, mata cit. Nyo makna wa ma yaqumu maqamahuma. Sabah barang lain yang ke farat, sabah barang lain yang ke perut, yang ke babah, yang ke farat, tetapi kedudukan ji, status hukum ji sama lagi parat dengan perut. Putra, iaitu berupa rongga yang terbuka. Tendra orang yang suci daripada haid, daripada nifas, daripada ketunai syahwat babah, daripada ketunai syahwat parat, dan barang lain yang kon farat, yang kon babah, tetapi duduk kal amfi seperti boidong. Walumsu ma'mat yang muadil fitri, gusu-gusu yang dapat ibaki, yang dapat memberi pengaruh kepada membukakan puasa fi jami'i nahari Ramadan, pada sekalian waktu Ramadan, pada sekalian hari Ramadan. Sedang hal itu dilakukan biniyatin, dengan adanya niat pajan tanit qabla al-fajri, sebelum fajar. Nyo dengan kena pegah kerana pensyarah kitabnya adalah merupakan mazhab Syafi'i. Jadi goyang gebar kalau dia sebagaimana sesuai dengan mazhab roh dalam kitab tafsir ke mana? Kerana nanti menyolam mazhab Malik, malam pun tanit ada itu ke bulan biji. Menyolam mazhab tanya hana niyatin fi kulli lailatin min Ramadan, bahawa wajib titik malam daripada bulan Ramadan. Sehingga apabila kira orang genit terjalan puasa tengah orang dan genap di bulan, tergedih tengah ada genit le ke pemadang atranyan, sedangkan yang penganut mazhab Syafi'i, ya berarti yang berlaku ke kemalam pun kai, kemalam tengah ana silek, kecuali ente
Je lagu yang geni menan walaupun lagi lah mazhab dia kan kepu sunat. Sunat nit masih bak bulun. Walau berlaku ke malamnya mentang tapi sunat tak nit kepu. Karena di mana bak ura-ura tu tak nit sanggira lagi dia tak taklid bak mazhab Malik kajut. Makalah tahrir jusa adalah anatut talibin juz 2 keperah wa mahalhu in kalada wa illa kana mutalabisan bi ibadatin fasidatin. Je pelaku mudah-mudahan artinya punah ni cara puasa dengan mazhab lain jika taklid ia memang nak ilmu pengetahuan wa illa dan jika hana ada taklid kana mutalabisan nak kata mengui kata pelaku tak temutiput bi ibadatin fasidah dengan ibadat rusak kaja kita alfi jam punya mazhab hana tahu tanggungjawab bahawa haram kelan tahrir dan dia itu haram nyana bab-bab doa itu kan maka gepui mana qabla al-fajri sebelum fajar nak perah bahawa punya puasa wajib payah danit sebelum fajar malam-malam apabila tanit terkedi tanit puasa wajib pada kun wajib dia wajib tunai Ramadan dia wajib qada Ramadan dia wajib bayu ka oi dia wajib puasa diperintahkan imam dia wajib kai bayu kafarat dia wajib kerana bayu tarawih dia dam atenan puasa wajib le bentuk wajib atenan wajib puasanya status ji wajib pu wajib kerana asal atau wajib kerana arid tetap niat ji harus iqaul lailah pejatuh niat malam apabila fajar itu bit niat jatuh niat seiring dengan red niat lang hati itu terjadi niat lam hati itu musiga dengan demi fajar hansa kan wate kali fajar duduk tani kan cit musiga han cit sah pakan kerana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam minhajut talibin juz 2 Syarah Al-Mahali catatan kaki Qulubi wal Umairah juz yang kedua dan beberapa kitab-kitab lain hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam malam yubaitin niyah fala siyamalahu so yang hanai pedam ni artinya hanai pejatuh ni ketika malam maka hana sah puasa harinya Ramadan ni yang kaedah haji adapun punya puasa sunat nyan atunan yub ziwal yub po 12 coro je nit punya puasa sunat hai kadang teh golom dari bengah sampai fajar golom tak berlaku sabar barang yang dapat ipu bata puasa baik ente puasa 10 bengah kalau kena indomie mana po 12 mentang ni ke mana maksudnya mulai tu fajar bengah hana tak berlaku manafi saum hana tak berlaku sabar barang pi yang dapat ipulah puas culik punyung tan muntah dengan sengajahan mujima pitan mana makan minum mana apa kali enggak benar nyantah dalil keterangan iaitu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam perbuatan Nabi di antaranya disebutkan dalam Nihayatul Zain dalam penjelasan saumut tatawu penjelasan puasa sunat dan beberapa kitab-kitab lain bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam maltenewo sembahyang duha newo dari masjid kurang-kurang puas dikurang puas 10 bengah lah pasal tanya kan newo dia tanya Mbak Aisyah ditanya Mbak Aisyah ma indaki ya Aisyah putrana bengahnya yang je ke sarapan ya Aisyah bengahnya putrana yang je ke sarapan duduk di pajuh bengah keperah ali Aisyah hana tapuna ya Rasulullah oh idzan nasumu kakak munyo hana tapuna lu lembuah ta kakak munyo hana tapuna lu lembuah ta kepada Nabi nyal untuk kebelahi hukum dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengada depu kiban jadi buat Rasulullah nya adalah merupakan bayan li jawas untuk menjelaskan jadi walaupun buat mubah tapi di saat pubuknya tujuan untuk bayan jawah putra hukum Nabi tetap menumpuk pahala tapi sehingga hana abad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkanlah Hasyiah Dusuki yang la syarah Umul Burahid hana abad Nabi Muhammadnya sebuah bu yang kata rebu hana pahala bu ke pajuk hana pahala gedoh i sudah gedang hana pahala gedoh i sudah gedang sambil keperah Nabi ben gedoh i sudah gedang lagi yang hukumnya makruh kafala karena putra hukum sudah ke JI sudah gedang ben JI sebarang soya JI sudah gedang lagi yang Indonesia kan ke putra hukum yang dah kalih makruh hidup kaji ke jadi hana pada Nabi sallallahu alaihi wasallam bud yang bunya mubah hana pahala apalagi je ke makruh apalagi je ke haram buat mubah aja ke nilai pahala kebaikan yang kita nyopi punya dana berlaku je hai kan nak contoh ini ke maka je bagi tanya maka je paju hubunya je pahala je ke paju hubu bukan kerana paju hubunya pahala segi nit putra tujuan paju hubu jadi kan paju hubu gebi pahala tapi nit yang dapat sanggot kata dapat
Tak pajuh bu. Punya sempat pajuh bu lebih palak. Tak pajuh si orang menam gelah ke. Gimana? Watai tanit nyan ngoi watai gemaksud nit kampe mata saja lu pajuh bu mangai lu semayang boleh hana payah lagi kan. Tak kata lang ate beter-beti lang ate tanya yang mendorong tanya pajuh bunyan buno kan kena putra nafsu tapi tak yang mendorong tanya pajuh bunyan buno Allah supaya Allah nabi kita tanya dengan sebabnya buno kekuatan yang dengannya tak puja Allah nya yang mendorong tanya pajuh biasa kau berak-berak dak dah dorong dia tanya menyuka berak-berak dak dah pajuh yang mendorong tengok pajebu teka berada kan mengatakan ada perut mengabai mangan pastinya yang mendorong makanya pajuh baik angka berkata god ada tu pada kagot dia ada pajuh pada kamu ungkah air tak belum apa baru biuh kau benar makanya dia perah penuh pada sekolah berat tak ada pajuh dan sekolah tro sampai mungkah-ungkah guyupi tengok hana dan dapat gerak oleh lego ukuran peh tumbuk dengan likuk yang agak gerak. Ukuran kah hidup gerak oleh kan? Mana? Wal haji menaci lawan itu termasuk salah sabah daripada had iman ala haji liqaulihi sallallahu alaihi wasallam karena ke Nabi sallallahu alaihi wasallam man lam yahbis hu hajatun. Barang siapa yang tidak menahan dia oleh hajat. Gimana hanatan hati hana itu nurnya li hajat. Ai mi maradin artinya sira urung yang hana sakit. Yang sakitnya itamonya untuk jak. Kemudian wa zalim dan hana pula terjadi kezaliman. Walam yahijja dan tidak berhaji ya. Walahu jam'un padahal urungnya memiliki harta. Aimal artinya harta. Falyamun insya'a yahudiya maka hendaklah mati ya menyopele mati Yahudi ju wa insya'a nasraniyah so yang boleh mati Nasrani mati Nasrani ju nyo ke penama kalam tahdid semakna dengan firman Allah Taala dalam Al-Quran surah Kahfi contoh berkali Allah Taala di dalam Quran surah Kahfi gimana kan faman syaa'a minkum falyakfur wa man syaa'a minkum falyu'min wa man syaa'a minkum falyu'min wa man syaa'a minkum falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiqa wa yastaghithu yughathu ma'in kal muhli yashil wujuh wa bi'sa syarab wa sa'at murtafaqa nya aku sambung bio kerajaan faman syaa'a minkum falyu'min siapa yang ingin di antaramu berimanlah wa man syaa'a minkum falyakfur barang siapa yang menghendaki kekafiran falyakfur kafirlah tantang berkali Allah so yang boleh iman ju yang boleh kafir tantang lagi gayu oleh Allah tahdidan la ya lain Allah nak berkata waf'alu ma syi'tum kerjakanlah apa yang engkau mau kerjakan saja apa yang kau inginkan pupuk je pun yang galak. Oh, berarti pihak pupuknya bagi Allah pergi pupuk pun yang enggak. Niat tahdid getam tapi dengan jalan getasana, getam dengan jalan keputana. Getam tapi cara getam lagi giu. Getaubih katanya. Padahal kena getam tapi cara getam giu. Maklum untuk malam kan ada kun. Biasa tengok tawa pos guru. Puasa guru malam tahu. Cuma malamnya terlaki undur watai bak ayah dia alung pos 10 untuk gua apa. Bak sudah benda jai gula semua. Kekun baik kau je pos 10 kau. Nyampu rencana kena baik kau. Munyo pos 10 kau baik kau kekun. Baik kau juga kekun. Yang enggak giu hang lebih. Nyan kan pos guru pos 8 kat teruk tu rumah. Enggak. Mana jadi Getam puput ada yang tenang pupuknya. Tapi cara getam dengan jalan giyu. Tapi kan giyu babi but. Kan mana amar babi but. Yang tadi gerentak. Apa tadi? Gerentak. Mengak baik ada pelaku. Sebarang so yang nak harta sakit. Pihan macam sebagainya. Tapi haitin jauh haji. Falyamun insya'a Yahudiya. Wa insya'a Nasrani. Mati je. Menyosok yang boleh mati Yahudi. Mati je. So yang Nasrani. Artinya agak kecam. Kecam betapa sangat besarnya dosa bagi orang yang mampu aman jalan, memiliki harta, tidak ada mani'ah, tidak ada penghalang,
namun dia tidak mau melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa ghaslul janabah, termasuk sebagian daripada asal iman adalah mano junub. Ghaslul janabati, mano junub. Jadi orang yang kaidu sifat hadas raya ikut junub kan? Wa in kuntum junuba, yang dikatakan oleh Allah Taala dalam ayat surat Al-Maidah. Kebagian berapa? Dikatakan Allah Taala, wa ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ilas shalah faghsilu wujuhakum wa aydakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain wa in kuntum junuban, dan jikalah kamu dalam kondisi junub. Di mana orang kaidu hadas raya, punya saudara orang yang kaidu hadas raya bab debu, kai ke muju yang mujunub. Putar makna junub. Makna junub ba'udan, makna junub jauh. Pakang keun kurunya mujunub, karena kau tengah jauh dengan ibadat. Orang yang sedang jauh dari ibadat, dia dijauhkan dari ibadat. Dalam masjid hanya adu idanya, semayang hanya, mat Quran hanya, baca hanya, tawaf hanya. Kengkar berjauh dengan ibadat. Geun tanya junuban, orang yang sedang jauh dari ibadat. Baik tengah pegah igau junub, dia pergi junub, junub oh. Bang. Mana dia kata debu, kata debu. Wa ghaslul janabati. Mano? Wa ghuslul janabati mano junub, mano daripada karena junub. Yang juga termasuk bagian daripada pondasi iman mano kepegah. Faman zada fi haddih, maka barang siapa yang menambahkan ia pada hadnya, pada afrad iman, pada batasan iman, zadat hasanatuh, niscaya bertambahlah kebaikannya. Wa man nakasafi, maka barang siapa yang kurang mano, yang kurang poin-poin atau dalam imannya mano, fafi, maka padanya artinya kita faham, man nakasa fi hadil iman, maka barang siapa yang kuranglah ia pada had iman, fanaksu fi haddih, maka kekurangan itu terjadinya pada had, pada batasan iman. Qala Suyuti fi Niqayah, berkata Imam Suyuti dalam kitab Niqayah atau dalam kitab Nuqayah. Wa qala Suyuti fi Nuqayah, berkata Imam Suyuti dalam kitab Nuqayah, wal mu'minul kamilu fi imanihi, orang yang beriman yang sempurna dalam imannya, mangkamalat fihi, yaitu orang-orang yang mampu menyempurnakan fihi pada imannya, yaitu syu'bul iman, cabang-cabang keimanan. Orang yang sempurna iman yang ke orang yang persempurna cabang iman. Orang yang sempurna iman adalah orang-orang yang persempurna cabang-cabang yang cabang-cabang iman pebut. Dengan pebut cabang iman, musapatlah cabang iman menjadi kamalat imanu, menjadi sempurnalah iman. Berkata Imam Suyuti dalam kitab Nuqayah, wal mu'minul kamilu fi imani, orang-orang beriman yang sempurna pada imannya adalah man, orang-orang yang kamalat fi, yang sempurnalah pada orang yang benar syu'bul iman, iaitu cabang-cabang keimanan. Wa man nakasat wahidah minha, barang siapa yang mengurangi satu cabang-cabang keimanan daripada cabang-cabang iman, nakasa fi imanih, akan menjadi kuranglah keimanannya. Bihasabiha, sekira-kira dina kurung iman. Yang mana bihasabiha, dina pertama, yang kedina pertama cabang iman, dina yang keenam perasaan rasa pertama iman, dina kurung cabang jibono, dina kedinan kurung, yang mana makna bihasabiha. Wa qala jama'as salafu ala anna al-iman yazid wa yanqus, sungguh telah terjadi konsensus kesepakatan para ulama salafus saleh daripada golongan sahabat Nabi dan orang-orang yang datang kemudian, ala anal imana, bahawa sungguh iman, di atas bahawa sungguh iman, yajizu wa yanqus, na mutamah dan na kurang. Sepakat para ulama imannya na mutamah na kurang. Oh ya Allah, menjadi ilu coba. Bismillah. Jadi ayat-ayat tentang iman na mutamah yang lahir taklah Al-Quran dan dia tak faham. Kerana berkata, innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Jelas, wadah.
Zadathum imana, bertambahlah iman. Berarti yang tambah ayo kita tambah iman je. Ya. Asal iman hana pertama. Jadi bunuh tertuh kamu pertama. Kaji tertuh lebih kan. Tetap jazmul mutabiq. Keyakinan jazam yang sesuai. Keyakinan yang jazam. I'tiqad yang jazam. Ni lagi biasa. Tetapi ada berah pertama iman mana berarti Islam pasal kekuatan ji. Kekuatan ji. Kemampuan yang ada di dalam ji. Cabang-cabang ji. Asal di dalam ji makin selagi karena Islam lagi tanyonyo menjadi gemuk tanyonyo kan asal tanyo pertama. Kalau kamu pertama ini kahir raya katanya. Munalah ibarat contoh tasawur yang mudah dipahami. Itu sebab hotel kan dia tak fresh hotel dulu. Karena iman mungkin ya, karena dorongan keimanan tanyo pertanyaan pompa tengah kan. Allah bahasa tu kan hinam. Ya, betul. Maka kebenar tak lagi katanya ju berarti orang yang tengah kurung iman yang kurung taat. Maka Ibnul Qayyim Al-Jauzi dinukilkan dalam Tahqiqul Maqam ala Syarah Kifayatul Awam oleh Syekh Ibrahim Bajuri. Dinukilkan perkataan Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Kemudian Ibnul Qayyim Al-Jauzi wa qala Ibnul Qayyim Al-Jauzi al-imanu min haitsu ziyadah wa nuqsan salasah. Iman menyotangi dari segi dan segi itran. Ini iman dari segi dan segi itran lain macam. Yang pertama al-imanu yazid wa la yanqus, iman yang tabi'i ana itran wa huwa imanul anbiya, iman nabi rasul. Yang kedua la yanqus wa la yazid, ana itran. Hana pertama hana kurang dah imanul malaikah, imanul malaikah, iman para malaikat. Yang kedua taratan yazid wa taratan yanqus, tiga itran, imanul insan, imanul mukmin, iman orang beriman. Dan memang terdapat realita terbukti. Apalagi dalil-dalil dia cukup wadih, dalil-dalil dia cukup jelas. Yang mana? Baik. Baca dah cuta karabih. Waqad ajma'a salafu, sungguh telah sepakatlah ulama salaf dari golongan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan hingga orang-orang yang datang kemudian. Kepada para tabi'in. Ala annal iman, bersungguh iman yazidu yanqus, mutamah naik kurang. Wa ziyadatuh bi ta'at, mutamah imannya ngangkana bu taat. Jadi lahir bu taat makin le berarti tanda iman. Sebaliknya wa nuqsanuhu bil ma'asi, menjadi kurang iman ngangkana maksiat. Wa syu'bul iman, adapun cabang-cabang iman bid'ai wa bid'an wa sittuna. Cabang imannya mana Allah merupakan lebih daripada 60 ataupun lebih daripada 70. Kama rawahu Syaikhan, sebagaimana disebutkan dia oleh Imam Bukhari Muslim. Au sittuna sab'una, dan sebuah riwayat kerana beli redaksi banyak bentuk redaksi hadis jila. Dalam sebuah riwayat sittuna sab'un, 76. Sab'un wa sab'una, na yang 77. Kama fil hadisil ladzi rawahu, sebagaimana terdapat dalam hadis yang diriwayatkan dia oleh Abu Uwanah. Adapun naci riwayat yang mengatakan bahawa arba'un wa sittuna, 60 put. Kama rawahu Tirmizi, sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, naci. Wa qala Syekh Abdul Qadir Jilani, berkatalah Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jilani, Mutan pegah wa na'taqidu anal imana qaulun bilisan. Kamu ahli sunnah wal jamaah meyakini bahawa imannya adalah merupakan tutung lidah, wa ma'rifatun bil jinan, turi ngate, yakin ngate, wa amlun bil arkan, dan pebut dengan anggota tubuh. Yazidu bi ta'ah, imannya menjadi lebih kerana taat, wa yanqus jika kurang iman bil isyan kerana maksiat, wa yaquya bil ilmi menjadi mentambahkan iman kerana tegar, makin mentambah ilmi makin kau iman, wa yad'uful iman wa yad'ufu bil jahli wa yad'afu bil jahli, dan jika kelimah iman kerana bangai. Wa bit taufiq, dan kerana na taufik dari Allah, ya kau nak dia beriman. Maka beriman tidak beriman dia kerana gebi taufik dari Allah Taala. Putra yang maksud taufik putra dalam mukadimah kita Mughni Al-Muhtaq karangan Syekh Khatib Sribaini juz yang pertama. Kemudian dalam kitab Syarah Al-Muhalli juz yang pertama bab mukadimah.
Putra makna pegah ada makna daripada taufik adalah khalaqallahu, pegat oleh Allah Subhanahu wa taala qudratan li ta'al libat. Gepegat oleh Allah adalah kekuatan kemampuan bak si hamba mengai taat kepada Allah. Dia tanya mampu tahu buat taat, mampu tahu beriman, kau yakin dekat Allah. Yakin ke Allah daripada yakin kepada Allah. Yakin kepada pakan bisa yakin, kamu ubah dari hana yakin ke yakin, bagi orang yakin. Kok bisa hasil yakin dari hana yakin? Nyan bi taufik dengan jalan gejuk kekuatan li Allah Taala bak jua tanya untuk hingga akhirnya je ke yakin. Manan maka anda pegah li Syekh Khatib Syirbaini dalam mukadimah Mughni Al-Muhtal, lama kana taufiku, manakala taufik merupakan sebuah barang yang mahal, sesuatu yang agung, la yasbutul fil Quran, tidaklah disebutkan lam yasbut fil Quran, hanya disebutkan lafaz kata taufik dalam Quran illa fi salasati mawadhi, melainkan heboh lega tak. Lafaz kata taufik disebutkan dalam Quran hanya 3 kali. Lega nyambil Quran nyobe terbaik, lafaz kata taufik hanya Allah sebutkan 3 kali saja. Lega tak. Sedangkan lafaz kata ilmu sebanyak 6,610 ke. Sangat tidak sebanding. Jadi artinya apa yang lebih ilmu oleh Allah orang yang merumpak taufik ni. Ya kan? Gejuk oleh Allah adalah kekuatan yang dengan kekuatannya mampu taat. Tajabut, tamaratib, dumpu tabu, tabu taat. Padahal bahagian dah tengok orang la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Dan yang hana mampu tulak aro daripada maksud, hai taraih sababu taat illa billah, melainkan dengan nak iradah Allah, dengan nak izin Allah Subhanahu wa taala. Cuma kau bisa lagi katanya. Dengan nak izin Allah, dengan nak iradah Allah, dengan nak kehendak Allah, gepe katanya. Gejuk kekuatan dan kemampuan. Kekuatan dan kemampuan yang gepe yang gejuk oleh Allah Taala katanya, yang dengan kekuatannya tabu taat, gepe nama taufik. Dalam Quran ada tersebut. Dalam surah Hud, surah An-Nisa. Dalam surah Hud dan surah An-Nisa. Di antaranya dalam surat Hud yang selalu 2 ke, dan surah An-Nisa 3. Yang surah An-Nisa disebut 3 tengah masalah talib hai. Yuridu islaha wa taufika. Jadi fikir imam kala Icri punan lilako, kemudian faidah talaqaha, apabila kai icri talib le, kemudian hana halu bagi lako iwo melainkan bi mukawin le urinangnya, kemudian icri, kemudian nikmati urinangnya li uragam lako baru, kemudian kabosan ni memang atau hana galak ili atau memang kena icri kai icri yang boleh bagi lako pertama, iaitu dengan jalan menikah dikata menikah lom dengan permoh yang kai icri li lako kedua, yuridu islaha wa taufiqa. Ya, ini ke maujum. Jika memang ida ko pun awai, rencana ini perbaiki atau yang kalau seawai dan nak pegat taufiqa. Karena memang diharapkan taufik bimbingan ataupun nak pegat yang lebih hebat dari yang pertama. Yang disebut 3 kata taufik yang berayat tali ulai. Yuridu islaha wa taufiqa. Jika mandua awaknya rencana ini bangunlah rumah tangga yang rusak dengan tujuan islaha, nak pegat kebaik. Kadang sayang ane baik meroro ane mana kan? Cuma kerana akan dengar tak pegat yang dengan pegat kata taufik pun. Baik biota. Ya lagi mana? Kaka buna wayaqwi bil ilmi. Iman yang je kekal dengan ilmu, wayadhufu bil jahli je ke lemah dengan karena bangai kejahilan. Lebih-lebih bangai tentang perkara agama. Wabit taufiki yaqa'u, dengan karena ana taufik hasillah iman. Kama ruwiya an Ibni Abbas, sebagaimana diriwayatkan daripada Ibni Abbas wa Abi Hurairah wa Abi Darda, annahum wasungah mereka sahabat-sahabat Nabi yang tersebut sahaja, iaitu berupa Ibnu Abbas, Abu Hurairah, Abi Darda, qalu, mereka para sahabat yang tersebutnya berpendapat, putra pendapat mereka, al-imanu yazid, iman itu bertambah, wa yanqus, iman itu berkurang, wa ziyadatul iman, dan bertambah iman itu innama takunu ba'da tahqiq, ba'da tahaqquqi bi adli awamir,
dan hanya saja adalah bertambah iman setelah dapat dipastikan menunaikan perintah Allah, wa intihai nawahi, dan meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Wa bitaslim, lapang hati, terima lagi dia lapang hati fil qadri. Terima lagi dia keputusan Allah taala, lapang hati. Wa tarkil i'tirad, dan kubah lagi dia debat di atas Allah taala. Fi fi'lihi, dalam perbuatan Allah. Baik debat Allah, baik kritik Allah buat Allah taala. Wa yaf'aluna ma, Allah Ta'ala fa'alu lima yurid, Allah bisa berbuat apapun yang dikehendakinya. Baik protes, pakan lah hang lagi, pakan orang, pakan hang tinggal ada macam semuanya. Nyo iman baru sempurna. Jadi kita lapang hati terima keputusan Allah Subhanahu wa taala. Wa bi taslim bil fil qadari, iaitu dengan jalan lapang hati terima ke qadar. Wa tarkil i'tirad, dan tertinggalkan lagi tengok berdebat, artinya protes, kritik Allah Ta'ala di hati Allah Subhanahu wa taala. Part dah kritik fi fi'li, pada pekerjaan Allah, bu Allah fi jami'i khalqih, pada semua makhluknya. Wa tarki syakki fi wa'dihi, dan baik sampai syak, tinggalkan keraguan pada janjinya Allah fi rezeki, dalam rangka memberi rezeki. Baik sampai tengok syak tu, hek aku minta pak cik menjanji gebir rezeki. Kepada Allah Ta'ala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yattaqillaha, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah jadikan untuk orang tersebut makhraja, solusi, pintu keluar dari problematika dalam kehidupannya. Wa yarzuqhu, dan Allah akan memberi rezeki kurangnya, min haisu, daripada tempat, waktu, segera-gera. Haisu la yahtasib, hana sangka-sangka. Budak tengok apa hai, mengkubuh babah terpreh-preh nak hantruk. Tinggal akhirnya syok tu. Pak cik menjanji gembira tu. Pak cik menjanji gembira rezeki. Kemudian keperali Allah dalam surah 16, dalam Quran surah An-Nahl. Innal ladzina amanu, sesungguhnya orang beriman, wa amilus solihat, falanahliyannahu hayatan thayyibah. Kami akan memberikan kepada orang beriman beramal saleh kehidupan yang falanahliyannahu hayatan thayyibah. Akan kami beri kehidupan kepada mereka, kehidupan yang layak. Keperali Allah berjanji gebi kehidupan yang layak. Lepas-lepasnya, hana kau gebi kehidupan yang layak. Hana kepada kau gatinio. Ya kan? Sehingga akhirnya syok dia buat janji Allah. Pucik ke janji? Pucik ke pegah la tukhliful mi'ad? Pucik Allah dia pegah hana mengingkari janji? Pucik dia pegah inna wa'dallahi haqqun? Janji Allah itu benar, hana kau? Hana takeng babah. Tapi kamu lahir ragu dia buat dah pre-pre. Nyo rusak iman dia. Han sempurna iman, rusak iman dia. Nyo perbaiki, yang pegah roh sebagai mukminun, sebagai orang yang mengaku yang beriman kepada Allah. Maka iman yang penuh oleh tinggalkan perintah Allah, pubuk perintah, tinggalkan larangan Allah, pubuk perintah Allah, buta ridha ada keputusan Allah, baik dia kritik keputusan Allah, buat Allah Ta'ala pada semua makhluk. Tertinggalkan keraguan bak janji Allah, lahal birazki, wa tawakkal alaih, dan serah dirilah kepada Allah. Serahkan diri kepada Allah. Yang maksud tawakal, jalani makam sebab, jalani apapun yang mengantarkan sebab yang dapat mengantarkan kepada teruk apa yang tengok inginkan, kemudian hasil akhirnya serahkanlah kepada Allah. Yang kenyang tawakal yang dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Isra dan Mi'raj. Ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj, geek sebuah kenderaan yang bernama Burak. Yang kenderaan menuju Ipa, dan Buraknya merupakan kenderaan dalam syurga. Diatung oleh malaikat Jibril. Kemudian berjalanlah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam geek Burak dari Masjidil Haram, Masjidil Al-Aqsa ke Asra, berjalan. Waktu kata Nabi kedih dia tamu dalam Masjid Al-Aqsa. Dia tamu kenal dalam Masjid Palestin. Waktu teruk dia tamu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam masjid, gunung nak burak saja angge. Harba buraknya ge pedang buat tempat parkir. Kalau nabi-nabi awal kalau kita tamu dalam masjidnya, kita tamu Nabi Isa dalam masjid nian, dan kita tamu Nabi Musa, nabi-nabi lain ge kuda. Waktu kata ulua, ge ikatlah kuda. Ge ikat kuda, ge ikatlah onta, ge ikatlah kenderaan yang dinaikinya. Bak tempat parkir yang naik luar. Maka Nabi Muhammad burak ke nak cik ikat. Nabi SAW ikat buraknya menong talo. Padahal andai kata hana ikat menong ke burak be kaya tahu. Ino kadang. Han tijak kana ke limo. Kana ke kuda, burak datang dalam syurga. Dan ji pegah apa dari duri Rasulullah. Dari ji haite menyokong Rasulullah pun. Itu pun. Dan kemudian pakar han Rasulullah ke metong nyok kadang hino metong. Be kaya tahu. Handa pakan perlagi ai gejak agak ikat. Disebutkan dalam Fathul Bari Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam penjelasan masalah Isra wal Mi'raj. Disebutkan dalam juz kursi guru dalam kitab Fathul Bari
peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa Nabi sallallahu alaihi wasallam geikat burak yang. Yang putrang nak lahir Nabi Muhammad apa tengok? Genak pelemah munuh ke tawakal. Yang maksud tawakal lagi jalani makam sebab. Baik peluk puduk hondai luar gunci dan tepung hanyul nusrahkan bakro ni Allah. Atas roh dan kuat roh icu. Sebab Allah Taala akan tukang parkir. Kita puduk luar dia jaga apa Tuhan dah kena nyu tukar roh Tuhan. Jadi sang-sang tak kepada Allah Taala tukang parkir. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala biu tawakal dia kepada Allah dalam artian betul jalani makan sebab. Ya, mana tapi tawakalnya dibagi-bagi betul salah Herode apa? Tawakalnya untuk menyebab tingkat manyang makna tawakal cit jalani sebab mana ni? Kiban cit tafwid ila Allah makna tawakal serahkan sepenuhnya. Hanali mukuma ati maka urung yang mubat munyo sakit. Tanya sakit so dak mubat pu dak mubat pu baik. Itu yang legok pada tengok. Lung sakit, drone sakit. Pu lebih god yang mubat pu baik. Itu yang legok pada tengok. Apakah disunatkan berobat atau sunat tak berobat? Kibar. Jawab. Tergantung so urungnya. Baik jawab ilai. So urungnya. Apabila angkat nak sakit ke mana orang bengih tu? Mubat. Enggak. BO sakit ego ke rumah mana mi ambil tak bunci tak rumah tu. Gak ibu gah apa? Gak ibu gah bengih tu. Nya lebih gak ni jangan nak ubat ke pun mak pakai dengan urang tu. Ngan kana sakit berarti dia hana tawakal. Bak tanya nya berarti jalani makam sebab. Mangak boleh nabi Allah Subhanahu Wa Taala. Malah apabila hana tak ubat bagi dia tu makruh pakon kerana dia suka ta'awuh. Dia suka jaza, suka mengeluh. Hana itu yang legop. Hana itu yang pegah karo, ke hana ku jah baro sakit ku. Itu yang. Padahal pegah bak gop sakit sampai itu yang hukumnya makruh. Putra apakah makruh? Qillatus sabri. Itu nyok buat dia kurang sabar. Pegah bak gop sakit hana itu yang makruh hukumnya, kurang sabar. Baru dah pegah menyok itu yang. Atau pegah pada doktor pak sakit ni. Maka itu hobi ubat. Bapa nasir je pegah nak pu. Yang je pegah. Tapi punya itu pegah sampai ke darah tu hana kalau disapu. Yang hukumnya makruh. Karena itu kurang sabar. Nah urang yang memang sunat bagi ubat. Ditulis dalam kitab Hasyiah Abu Jarimi juz yang pertama. Hasyiah Abu Jarimi juz yang pertama karangan Syekh Punani Ibrahim. Syekh Sulaiman Bujairami dalam juz yang pertama dalam Kitabul Janaiz dalam penjelasan bab sembahyang jenazah. Sebelum gupegah masalah tata cara sembahyang jenazah semano hinan nak sebut tentang masalah wa yubadiru bit taubat. Diperintahkan wa yubadiru bit taubat, disegerakan, dituntut bersegera taubat. Disuratkan malah terhadap urang sakit lebih berat. Dengan gupegah masalah wa yata'akkadu 'alal marid, disunatkan kuat ingat mati. Disunatkan kuat ingat mati bersegera taubat kurang sakit. Hai dum urang sihat sunat ingat mati dan bergegah-gegah. Urang yang sakit pun dah ingat kerana buat adat lebih hawai wa ba Allah. Urang yang sering walaupun dia mati oleh Allah, urang yang hana sakit lagi ke Imam Bukhari kam min sahihin mata bila ilatin, cukup jai urang yang sihat tapi mati hana punya. Kok jai urang yang sihat-sihat mati tapi mutahana sakit. Wakam ini latin dan cukup jai urang yang sakit tanpa urangnya hana mati mah. Nya hana pengaruh wa Allah Taala kan. Ya benar. Nah, punya tingkat tawakal yang tingkat maya, tawakal tingkat tinggi, yang berarti tu buat tingkat bagi yang hana gejalan nilai. Sebagai contoh ilmu-ilmu Nawawi contoh. Atau tingkat-tingkat ulama-ulama raya, surah-surah ahli sufi. Enggak. Goknyan gepreh Allah pupulih lebih god daripada agama ubat. Tingkat katanya. Orangnya sakit tadi lebih darjah je. Ya tergantung. Maka nak tengok ni ke Nabi Ayub. Orang sakit. 8 tahun. Hai mana tengok cerita, ke tengok kejadian sampai idron ada kuat tengok nak game. Pui ni kampung dia kan mana? Makna tengok benar iaitu tengok ke cerita. Padahal Nabi Ayub sakit dalam sebuah riwayat 8 tahun. Sehingga kerana gaunya Nabi Rasul benar dianjurkan oleh isteri-isterinya, wahai Rasulullah, pakai hal melakai Allah Subhanahu Wa Taala Abu Bakar boleh. Ke mana? Bukankah doa surah Rasul mustajab?
Pekahan lelaki. Dia tanya li Nabi Ayub, padun trip lu kau sakit. Hai karat teruk 8 tahun, sehat lu padun trip. Hai trip sehat nak daripada sakit. Baik dah lelaki wa Allah Taala. Tak perih betul. Malay kerana trip tak pertanyaan berarti sehat daripada sakit. Baik sampai tingkat baru BO sakit kamu mengeluh. Jadi kemudian pasrah kepada Allah. Ya, berarti nak sunat anak mubat yang tingkat-tingkatnya Nabi Rasul Aulia Allah. Sunat biar mubat gepreh. Dan ke boleh oleh Allah jika memang yang kalau mati ke boleh. Karena hakikatnya ada tajik ubat tahu boleh. Tekedi tajik ubatnya kerana ahli kesihatan tidak punya kemampuan. Kemudian obat yang diracik di dalamnya tidak ada sebuah kekuatan yang dapat menyembuhkan penyakit. Tidak ada. Hana taksir buat makhluk. Hana taksir buat ahli kesihatan. Tidak ada pula taksir pada obat yang diadopsi. Karena Allah hana tanggu wadingah, hana tanggu som sebuah kekuatan dalam sebuah benda yang bila dikonsumsi akan mampu menghilangkan sakit, didatangkan sehat. Tidak ada. Semua itulah perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bak surah katanya puno, udek matang di atas makam sebab, jalani sebab. Nah, urung-urung yang memang hanjit lagi udek dengan sebab. Tapi kan katanya, karena bak tingkat katanya, moyo taik bak makam hana sebab, padahal katanya matang taik bak makan tajarit, taik bak makan tajrid, artinya terbutuh roh daripada sebab. Padahal katanya hana kepeik, nyan nafsu. Adapun di urang yang kau kepeik oleh Allah, lah getren bersama orang katanya, yang tren kana jahi. Ya, mudahan biotek habis. Wa tawakkal alaih, dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal khurud minal hauli, dan keluar daripada kemampuan katanya, wal kuwati kekuatan, wasabru alal bala. Benar menyertanya orang iman yang sempurna iman tu benar sabar di atas bala. Benar sabar di atas bala. Musibah artinya. Karena udip ni pasti guji oleh Allah, pasti guji musibah. Wala nabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was thamarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmatu wa ulaika humul muhtadun. Wala nabluwannakum, demi Allah sungguh, wala nabluwannakum. Nah kata-kata la nablu wannakum. Subhanallah, luar biasa tarkib kalimatnya, ngeri dah. Yang pertama la nablu, balawa bala, nablu kami uji, gepakai la yang merupakan lam taukid, jawab sumpah, jawabul kasam, al kasamu mahdhuf, jawab kasam iaitu jawab sumpah yang kageba. Wallahi, demi Allah, sungguh nabluwa. Kemudian bak ujung je nun taukid lah, nun taukid thaqilah. Sama lagi takut wal yakunanna Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna walakunanna. Jadi ini yang pertama dengan nun taukid thaqilah. Jadi nun taukid yang kepasal bak ujung fi'il, biasanya bak ujung fi'il mudhari' dan bertasdid. Walakunanna minal khasirin, cukup taukid, cukup kokoh kalimat dia. Wala nabluwannakum, demi Allah sungguh kemayang, kebit kemayang-mayang, hana pelecek, sungguh gata mandu maka kena ujian ba Allah. Bisyai'in, dengan apa saja pun, dengan sesuatu. Bisyai'in, dengan sesuatu. Dia berkata dengan sesuatunya nakirah. Syai'innya lafaz nakirah, umum dah. Artinya blur bentuk, macam model, memungkinkan dari segala bentuk. Maka dijelaskan satu persatu. Minal khauf, akan gebi tengok ketakutan. Takut kasin, takut kerana rusuh nanggro, takut terhadap jabatan tengok. Ada saja ketakutan yang disebabkan oleh faktor apapun. Ya, tu cemas tu, kecemasan jiwa, himmah tu, rumah tu. Kemudian minal khaufi wal ju', kelaparan. Kagebi kelaparan, kantik bera tu. Nak segala kahana makanan pokok, dan semula padi kahana gat timah, ujung-ujung ke makanan pokok tu. Menyebabkan lancar je no, membera pada dua seret. Yang kan cuk, iaitu berada di gerbang kelaparan.
Kemudian wa naqsim, lebih kurang oleh Allah Taala minal amwali wal anfus, lebih kurang harta, kemiskinan, bangkrut dalam usaha. Dia tak cocok tanah tahu belum hang lagut macam sebagainya. Ada saja bentuk. Wal anfus, terkadang lebih kekurangan jiwa, terkadang sakit roh, sakit anak tu, mati roh, mati anak macam sebagainya. Wa basyiris sabirin, gembirakan orang yang sabar. Jadi makna sabar secara etimologi, secara logat, makna sabarnya saburah. Maka jina saburah, benda keras ya. Jadi makanya ikan saburah, penghapus. Jadi ikan dengan saburah, keras. Yang ikan dengan sabar, keras hati. Makna keras hati, han goyah iman tanya, han goyah prinsip dalam agama tanya, dengan peristiwa tanya, han goyah. Wa basyiris sabirin, gembirakanlah orang yang sabar, orang yang keras hati dalam menerima kata penuh. Han goyah. Dah orang yang alladzina idza sabatu musibatun, iaitu orang yang manakala kena ke hati orangnya musibah. Mal makna musibah? Musibahnya isim fa'il daripada asaba yusibu isabatan fa musibun. Musibun, musibani, musibuna, musibatun. Makna ji sesuatu yang tidak pernah diharapkan. Maka setiap kali musibah sunatkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sehingga pada suatu ketika diriwayatkan dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam tengah duduk dengan rumah ni. Sebagaimana maklum, rumah Nabi, rumah orang-orang yang ada masa dilek kan hana lampu, hana listrik lagi kita tengok. Jadi otomatis penyala ruangan itu pakai lampu teplo, dinyalakan dengan buah minyak zaitun lah. Tiba-tiba lampu tengah duduk Rasulullah dan para sahabat, tengah duduk Rasulullah, saya ulangi, tengah duduk Rasulullah dengan Aisyah, mati lampu. Kena kabeh minyak. Rasulullah nekun innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aisyah nekem, dia yang bukan nekem. Kan nak masak nak innalillahi mati lampu. Hai memang musibah ada ke Nabi. Kau mati orang. Apapun bentuk musibah yang sesuatu yang terjadi yang tidak kita inginkan, yang alladzina idza sabu musibatun qalu innalillahi wa inna ilaihi. Kun innalillahi wa inna ilaihi. Yang gesingkat kalimatnya nanti dengan gesingkat kalimatnya pugakeun kalimatnya istirja. Keun istirja. Benda waktu keun istirja kan boleh. Istirja. Yang ada keun cikun istirja tiga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Cikun hauqalah tiga. Cikun hauqalah tiga. La haula wala quwata illa billah. Cikun tahlil tiga. La ilaha illallah. Cikun tasbih juga subhanallah. Cikun tahmid juga alhamdulillah. Cikun takbir juga, cikun taswib juga. Jadi orang kenal ada gebang, ada gebang. As-salatu khairum minan naum. Pulakun. Sadaqta wa barata wa ana ala dzalika minasyahid. Takrib. Ya, baik. Di baik bangkal gebake istilah kan ada pulih dia. Yang dia tahu dong. Kemudian imannya je kesempurna lagi ni Allah wa sabri alal bala, bersabar di atas bala. Sabar atas bala ini berilah Allah Subhanahu wa taala. Diberi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, asyadul bala al-anbiya, summa awliya, summa ulama, summa al-amsal fa amsal. Orang yang paling berat bagi ujian dan cubaan oleh Allah yang tergantung iman orang. Yang pertama kan Nabi Rasul yang berat. Jadi pada perkara yang berat yang berat Nabi Rasul, kemudian baru berat kepada aulia, kemudian baru berat kepada ulama, kemudian baru amsal fa amsal. Yang berlaku-berlakunya. Jadi berlaku raya berlaku raya. Ahasiban nas ayutraku ayaqulu amanna wa hum la yuftanun, kepada Allah dalam surah Al-Ankabut ayat 2. Ahasiban nas ayutraku ayaqulu amanna wa hum la yuftanun. Baik tertangkal dia biarkan oleh Allah Taala keun pegah ro muiman mengklaim ro lung muiman lung kahib. Padahal wa hum la yuftanun, hanya gebi ujian oleh Allah. Jadi untuk uji kebenaran keimanan dia yang gejuk ujian.
Dan ayat kelih ke perah walaqad fatanna allazina min qablikum. Allah kalau tak pernah guji kaum-kaum sebelum kata. Urung-urung sebelum katanya guji untuk membuktikan iman macam guji oleh Allah Taala. Terus tingkat dalam tafsir Sawi Juzlah pun dah perah. So kurung-kurung ujian yang Allah ajuk ke urung awal untuk membuktikan mereka beriman kepada Allah, disisir otaknya dengan sisir besi. Saya sering dah dengar kisah Masyitah. Kibar Masyitah demi putun iman. Kadang-kadang ada sugut. Kadang-kadang ada sugut demi untuk menyelamatkan iman. Icroh hana-hana ke icroh. Icroh hana, icroh lakor, terakhir icroh rara ke. Ya kan? Ya kenyang kisah yang dah dengar. Dan betul. Cuma beliau bukan bernama asli Masyitah. Karena dalam bahasa Arab, Masyatah sisir. Mashtun sugut. Dia katakan Masyitatun, maknanya isim fa'il daripada Masyatah. Orang yang menyisir seorang wanita yang bertugas sebagai tukang sisir rambut. Bukan dengan Masyitah. Kena nurung Masyitah. Temahan apa pun benda ni balik era nama nami Masyitah nak balik. Nak berah kayu tu. Kai buh menang kakui. Karena orangnya buh nanyan kelinging arti. Lagi kita tak buh nan anu tak Abu Bakar. Yang kau nging arti le. Tak apa oi. Cok sempena ke urang ponan. Lagi kiban saleh ponan Abu Bakar taat. Tak buh nan anu katanya dengan Abu Bakar mangat tafaoi cok sempena ke god. Kon tiang ngerti punya tak ngerti si Abu bapak bakar perawan. Ki banjar aja ke bapak perawan mu anu itan. Hai baru lahir, ki banjar aja ke ya. Kemenan. Jadi nging ji kali wazan pertama, kali nging kali pertama tapi nging kali kedua iaitu nging ada lain. Jadi waktu tabuh nan Masyitah kan makna Masyitah hanya nging ada logat berarti tukang sisir, tapi Masyitah yang termasuk adalah urinang yang muno tafa'oi ke god. Cok sempena buat god. Ya apa petun iman muno. Kah? Maka ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj naik langit, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam truk ku lapis langit kesekian, lu combe harum tak. Maka ada yang buat Jibril, ya Jibril, ilun untuk mebe. Jadi yang lu peranyo, gue tulis dalam kitab Sirah Nabawiyah Ibnu Hisham juz yang pertama, kisah Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ku dikatruk kedai watu nak perah oleh Rasulullah mangat tak bay hantar uncum bay pu bay. Maka nak kele Jibril, itu adalah bay sirah urinang yang ahli sugut. Bak masa penuh yang diceruh masa bawah keluarga ke. Yang kenyang masih kita. Ternyata God sampai teruk di alam yang lain karena God kubah mana sampai teruk di alam lain bay wangi benda. Karena yang tak kubah benda yang God. Kau menghina hayu. Sampai terus walam malakut tinggal bekasan God. Wangi bebe teman-teman tinggal. Kalau nak God. Karena God tak puput. Sebaliknya menyobrok tak puput. Jangan kau hina teruk dia teman-teman kebe. Sabar dia terbala. Sabar pada dia habis. Apa? Wa syukru ala ni'mah. Dan kita untuk tengok bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kibar mana syukur? Iaitu safrul abdu. Cok oleh hambanya nikmat yang kejut oleh Allah. Baju lagi tujuan ke pegang sesuatu. Tujuan mata putra. Hikmat Allah pegang mata apa kena putra. Allah supaya terpakai dengan matanya untuk takalan tanda bukti kebesaran Allah dan untuk termanfaatkan untuk sesuatu yang positif dalam kehidupan kita. Cok kenan ba dengan tak cok tabah kenan kagak keanggap dengan sebagai syukara, sebagai syakir, orang yang bersyukur. Iaitu orang yang menempatkan apa yang diberikan oleh Allah pada tempat yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala. Ya menan, syukur. Yang terakhir, wa tanzih lil haqqi, menyucikan Allah Subhanahu wa taala, wa tarkut tuhmah lahu, dan meninggalkan menduga ataupun tuhmah tak tuduh lahu bagi Allah taala fi sairil ahwal, sampai tak tuduh Allah taala, berprasangka yang tidak baik kepada Allah. Apapun yang diberikan Allah, berbaik sangkalah kepada Allah. Lebih sampai tengok buruk sangka. Sampai terus bandingkan nyawang kai ewa mareh, berbaik sangkalah kepada Allah. Dia terus bandingkan ka kena mati ka nyawang kai ewa mareh. Kondisi terakhir dalam kehidupan. Sehingga tengok selamanya hana ada ibadat, hana ada buat sapu, hana sapu pi. Engkau benar? Sehingga tengok dia kena mati kata sadari tengok kalimah memang kah terjadi sebuah peristiwa yang aneh. Bahawa tengok kah kena sadar bahawa dia akan mati.
Sampai terus bak tingkat nyawang pamarih tu harus berbaik sangka kepada Allah. Baik sampai tingkat dah mana? Kabih rohku. Roh selamanya maksiat kepada Allah. Allah mungkin kepampun lu. Jadi nyan sampai. Nyan sampai hingga mati tanya dalam keadaan berburuk sang. Padahal Allah kalau dia pegah. An-nabi dzannil abdi, lu nyo lagi sangka ali hamba, punya sangka agak ke? Punya sangka agak, punya sangka buruk. Perbaik sangka kepada Allah. Seburuk apapun lu. Sekurang apapun lu, tapi Allah tetap akan lebih mendahulukan pengampunannya. Ya Allah netung lu wak ron. Hana lain tempat lewa melainkan wak ron ya Allah. Memang lu sadar malu pun hana ada keng babah lang hati tengok halu lagi kan. Ya Allah seburuk apapun lu, pasti ampunan roh lebih raya daripada dosa yang lu buat. Ya. Sehingga waktu dihembuskan nafas terakhir, tetap sabar barang yang cukup gak bagi yang pura. Husnul dzambillah, berbaik sangka kepada Allah. Baik sampai makanya para ulama berperah ketika situasi kondisi tengok kamadharah, ketika kondisi kita tengok katrok pada tingkat akhir lagi benar, pada saat itu rasa takut harus lebih deep. Waktu udik lanu yang mentang sehat, rasa takut lebih berat, rasa harap lebih deep. Di atas pendapat yang kuat, deep rasa takut dan rasa harap itu bersama waktu sehat. Tetapi manakala lagi tengok katrok pada tingkat waktu senilih dalam kehidupan, harus lebih ditonjolkan sikap harapan kepada Allah. Raja, harapan lebih raya kepada Allah dibandingkan rasa takut. Rasa takut benar waktu dalam dunia tengah mujak-mujak supaya didorong oleh rasa takut membuat taat. Tapi manakala kata basaga dia kata saya kau kena ambil rezeki itu, yang ke rasa takut harus tertonjolkan sehingga baik mati ya dia. Mati lah kata ya dekat Allah. Sehingga hana tengok ada sapu sang-sang hana lagi kebaikan bagi Allah. Sang-sang Allah akan getup segalanya. Padahal inna rahmatallahi wasi'ah, rahmat Allah cukup lu. Pak watai sendiri tetap lagi dengan husnul dzambillah. Seraya apapun dosa yang lumba, Allah tetap mampu kepampun karena Allah pengampun lebih. Allah pasti akan minta agak derindung. Maka disunatkan bak orang kena meninggal guyu cerita kisah-kisah orang saleh. Sunat tak cerita tak baca hikayat orang saleh. Dia nak orang yang cukup buruk muno. Kemudian kan agak nyanggut sangka kepada Allah hati akhir kalam tetap gitu mengagot. Anda cerita supaya orang yang tengah mengalami huru hara berbaik sang. Yang kemenan nilai buat malayong. Ya menan. Wa amma bi mujarradi solah. Bi order bab buka roh apa tapi ya buka roh. Wa amma bi mujarradi solah adapun semata-mata sembahyang wa siam tak puasa fala yazidul iman. Hana mentama iman tu. Indah. Ngan semayang, ngan puasa, ngan terhadap utama iman tu. Dipegah bunuh oleh Imam Jalaluddin Suyuti dalam kitab Nuqaya. Ngan draw semayang, draw puasa, hang utama pucit, atas hanya tak pegah mandu punya benar. Ngan utama iman. Jadi iman kau semata-mata mukana ke roh itu ke roh, tapi benar tak pasal atas hanya pegah oleh Imam Jalaluddin Suyuti. Yang kenya dan ngan karena hana atranya tu maka itu. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji' wallah. Yang cabut-cabut iman atau dalam mafiha apa yang ada di dalamnya. Ya menambah dengan malamnya insyaallah lain waktu dan